Lero panyanso voice box Aretson Mulo komanso Abile Malata akuti pamene anzathu otsutsa boma akumapanga mademo okhudzana ndi machine as mathematiki akuti iwo ngati anthu oti ama-activist koma osapota boma apanganso mademo awoawo ofuna kukakamiza kuti bwalo la milandu liwunike mwachangu milandu yonse yokhudza anthu andale akuti iwo sakufuna kuti anthu amene adabwa masatifiketi amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale akapezekenso kuti ali pa ballot pa 16 September pano koma nkhani itu ikuoneka kuti ikuloza makamaka kwa anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party kufa chomweneko kwachuluka anthu awiri atatu amene ndithakuoneka kuti ali ndi mabelo mthumba akumapita ku bwalo la milandu kumayankha milandu yosiyanasiyana kumeneko ndete nkhani imodzi pano panyansa voice box kuti Aretson Mulo komanso Abile Malata akuti bwanji pankhani imeneyi ndipakamaliza timbati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyansa voice box. Madzulo abwino Malawi kuno kuli konse kumene muli. Patatenga nthawi kwambiri sinapanga audio. Lero ndafuna ndipange chifukwa cha ziwiri zitatu zimene zakhala zikuchitika m'dziko muno, zimene anthu ena ayenera kuti ayikidwe malo awo oyenera. Sinabwera pano kudzapanga criticize olo kudzanyoza munthu. Audio yanga ndiya straightforward. Pali anthu ena amene mukudzimva kuti mmatha mademo kwambiri kapena kuti mmatha activism kwambiri. Ndofuna ndikuwuzeni ishi, mu activism mumakhala two angles. Mumakhala pro government kapena against government. Ndiye mukaona anthu akupanga activism ya pro government sizimatanthauza kunena kuti anthu aja ndozungulira mutu kapena kuti anthu aja ngosakonda dziko kwambiri, amene mmakonda dziko kwambiri ndinuyo amene muli ku opposition ayi. Dziko likamayendetsedwa limakhalanso ndi mbali ziwiri, mbali yoti likuchita bwino ndi mbali yoti silikuchita bwino. Mukhoza kundivomereza zimenezo. Ndiye pamakhalanso mbali ziwiri zoti zikumva bwino bomamo, ena sakumva bwino. Chifukwa tikamati boma, tikamati anthu tikusiyana maganizo, timakhala kuti tikulimbirana ma resources. Chimene chocho muchidziwe. Nde inu amene muli ku opposition mumakhala kuti nanunso mukufuna ma resources amene anthu amboma akugwiritsa ntchito. Amene ali mboma amakhala kuti ali ndi ma resources amene akuatetezera if anything abwere ambiri. In democracy mudzidziwa zimenezo. Even akati kuti public opinion, pa public opinion imakhala ni two fourths. Pamakhala public opinion imakhala pro ndi pamakhala public opinion imene ili against. Nde mudziko muno muli democracy. Inuyo amene muli ku opposition, amene mukupanga side ndi DPP kapena mukupanga side ndi opposition, sizikutanthauza kuti inuyo ndi amene mmakonda Malawi kwambiri kuposa anthu amene akusapota boma. Pamenepo timvetsetsane bwino. Onse ali mu activism. Ena amakhala even ku America, ene amakhala apro panopo tikunena pano pali apro Trump nde pali imene Republican nde pali apro Democrats. As we are saying in America, onse amakhala kugwira ntchito ngati ma activists, ngati ma civil societies. And sizithandiza kuti amene muli ku opposition inu ndi amene makonda dziko lino kuposa amene tili mboma. Yeah. Koma dimvetsetse the principles of democracy. Could the people have the right to choose which side they want to be? Simple. Pamene tinavotera democracy, ndikuvotera matipate democracy, tinavoteranso mati CSOs. Kuti tikhoza kukhala ma CSOs osiyana zikhulupiriro, koma tonsefe we are working for the good cause of this country. Whether you are supporting the government, whether you are against the government, but all of us
our aim is to have Malawi that benefits everybody. But because we are in the democracy, because we are in a democratic society and multi-party pluralism, in civil society as well, in activism as well, we need to differ in our approaches. You become pro, we become against. We become against, you become against, we become pro. Don't say we are working for the betterment of all Malawians. Because even those that are supporting the ruling party, they are Malawians. Nano amene musapota zipani zotsutsa, you are Malawians. Don't say palibe amene ali ndi intention yoyipa against Malawi. Nde palibe who is more Malawian than the other. Nde ndifuna nkhani inali poyamba kumene ndifuna ndibwere ndi uku. Inu amene mukupanga mademo motumidwa ndi opposition. Nkumakupatsani ndalama. Ndipo amene akupatsani ndalama ife sikuti kuwada. Ndipo ife sitikudani chifukwa chakuti mulandira ndalama. Ndalama zonzani. Akupatsani kuti mugwire ntchito. So chimene tikunena ndichonena kuti pamene inu mupanga mademo kunonso kuboma otha mademo tiliko. Tikakhala chete sizikuthandiza kuti mademo sitingapange ya tilipo. Ndiye ndifuna ndikuzenisha kunonso kuno nafe ngati Malawi tsopano tikhala tubongetsa mademo posachedwa apa chifukwa anthu ife tatsala pang'ono kupita ku chisankho. Ndipo pala anthu ena amene ali ndi milandu ku koti yoti adabera dziko lino. Pala anthu ena amene ali ndi milandu ku koti kuti adachitira chipongwe dziko lino, chinyengo dziko lino. Kumakhala ndi certificate okuba wosalembera mayeso, kumakhala ndi certificate ogula, koma milanduyo ili ku koti. Koma anthuwo afuna ayime pa zisankho. Nde ife posachedwa apa tikhala tikupanga launch mademo opita ku koti kuti tikufuna koti atipangire speed milandu ya anthu onse andale amene anaba ma certificate, amene anaba chuma cha dziko lino, amene akukayikiridwa kuti anaba, koma milandu inapita kale ku koti kuti aweruzidwe tsiku la chisankho lisadafike, chifukwa sitikufuna kutumiza aphungu a nyumba ya malamulo ku parliament mbava zosaphunzira zoba ma certificate, mbava zoti zinaba misonkho ya Malawi. Sitikufuna kuti tikakhalenso ndi mbava ku parliament, sitikufuna kuti tikhalenso ndi mbava mboma. Chifukwa chaichi ifeso tikhala tikupanga mademo. Inu mupanga mademo anu ase mathematikiwo. We will not go against the mathematics zanuzo. Ife pano tikupita kuti tikapange mademo ku koti atithandize kuti bweretse kuti pangira clear. We need quality leadership come 2025 pa 16 September. Sitikufuna kulamulidwa ndi mbava zimene tikuzikayikira kuti zidaba misonkho ya Malawi. Sitikufuna kulamulidwa ndi mbava mbuli zosapita ku skulu zimene tikuzikayikira kuti zili ma certificate koma sizinalowe class. Ndiye tikufuna mafika pa 16 September ali olakwa adzakhala ali kusero, amene sanalakwe adzakhale kuti amasulidwa. Amalawi tikhale ndi chikhulupiriro kwa atsogoleri amene tikuwasankha pa 16 September. Sitikufuna kutumiza mbava ku parliament, sitikufuna kutumiza anthu osaphunzira oba ma certificate achinyengo ku parliament. Ndenu mupanga mademo anu ase mathematics, ife tikhala tikagona ku court kuti akhotha apange speed apo milandu yonse ya anthu andale amene akuyima pa zisankho, amene Amalawi tikuwakayikira kuti anachita zosaweruzika. Zikomo kwambiri. Nkhani imene ndimafuna ndibweretse ndimeneyo. Ine ndine mwe uja Redison Muno. Once an activist, always an activist. Basi nkhani ndimene. I'm agreeing with you, Comrade Redison Muno. Zimene mwayankhula ndikupatsani chisanzo cha anamiwa kuti alemba kalata
yolembera State President His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti achotse pa mpando kapena achotse ntchito Prince Kamponda Gaga chifukwa choti adaganiziridwapo kuti apanga corruption ndipo sakuyeneranso kugwira ntchito. Pamene iwowo asunga wawo ndendifuna zango ndikumbusa anthu ena mmudzi adakambirana kunena kuti tiyeni tonse tiphe azigogo athu. Ndiye aliyense adanena kuti tiyeni tiphe azigogo athuwa. Uja adayambisa nkhani yoti tiyeni tiphe azigogo athu, adatenga gogo ake ndi ukamusunga. Kenako anthu ena anapha azigogo awo, koma iye atatenga wake ndi kusunga. Ndi zimene akupanga anamiwa. Akunena kuti Prince Kamponda Gaga akuyenera kuti achotsedwe pa ntchito pamene sanachite appeal in court. Yet ku DPP kuli Prince of Thieves onena kuti kumangidwa ndi ukakhala musero ndi umakalowa mu koti ena mpaka pano akunena kuti achosedwere milandu ina andi akuchedwesa dala ati kumadikira kuti tiduse 16 September cholinga choti boma limene lingabwerero lizawakhululukire ngati atatha kuchita bwino, kusonyeza kuti tizasunga mbava mu boma. Anthu onena kuti ena ma certificate yawo osadziwika bwino, maumboni akuperekedwa koma nkhani zawo akuchedwesa kunena kuti kupanga lero milandu akuti tizaimvaso pa 27 May, iyayi tizaimvaso June, iyayi tizaimvaso, cholinga akuti kuchedwesa, delaying tactics. So ine ndikugwirizana nanu kunena kuti aliyense amene ali ndi milandu ku court amene adapezeka ndi kuti adamugwira ndi kusonyeza kuti kaya ndi ICB kaya ndi apolisi kuti akufufuza nkhani za ma certificate ndi kuti ali ndi umboni, akuyenera kuti milandu yawoyo ifufuzidwe mwansanga ikambidwe mwansanga before 16 September. Ngati apezeke kuti anthuwo milandu yawo sinakafike pa 16 September sinathe, they should not be allowed kuyimira pa mpando wina uliwonse chifukwa akupanga dala ma delaying tactics cholinga chonena kuti tizasungebe mbava mboma. So drama zimene zimabedwazo zimene akuganiziridwa kuti amabazo ndi zathu ife amalawa, ndelero zikapezeka zichizonena kuti tikwalolabe kuti ake apite akayimire ndi akakawina kumene kuja kena kwazati talowa mboma ali ndi mphamvu zonse ndi kumathesa milandu ndi kuti tizakhala tili ndi mbava. So sitikufuna kuti tizayankhula zinthu zitachitika kuti awo ni mbava awo certificate yawo alibe yowayenereza, ayi ndezikufunika pano chifukwa anthu amene akumapanga zinthu za against boma sakumadziwadi kunena kuti paliso anthu ena amene amatha kuchita support government. Si wonse amene angadani ndi government, and ukamanena kuti ine ndine activist does not necessarily mean kuti iweyo utenge role ya opposition parties kuti uzimenya kuboma, always kumenya kuboma. Ayi ndi zimene zimangoonetsera kuti anthu awawa ndi ma handicrabbers chifukwa as an activist umaona pamene pachitika zabwino you come up and appreciate that, pamene sipanachitika zabwino umazuzula, umadandaulira komanso umapereka solution. So when you talk about government kuti achita zabwino amati awawa ojiya
akuboma pamene iwo amakhala kuti siwojiya chifukwa akunena za ku opposition. Nde ine ndikugwirizana nazo 100% kuti mademu adi akufunikira, koma poyambirira pakufunika kulemba petition ipite kwa Chief Justice kuti muchite society ma milandu ina mwa iyo imene yakhala ikungogonetsedwa mu makoti a dziko lino la Malawi, including imene yangomalizika kumene dzulo kupasidwa belo kunzuzuku kuti nyumba zazikulu zoti imene anthu akudulira manyumba pano wina wake nkumakagula nyumba 6 million, nyumba yona kuti olo malo okha olo rent yokha ukhoza kumayilipira 6 million per month, koma nkumakayigulisa nyumba choncho kuba kochitisa mantha kuti anthu ngati amenewo simungawatengenso ndikukayika mboma.